الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум аьлла, салам-маршалла ду вайн нохчийн къоме. АллахӀ Дала шен къинхетамца вай хӀокху сийлахь Делан некъаца дой, вай хьоьгуш долу къа, АллахӀ Дела герга буьйцуш болу некъаца дой, маршонца, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери маьрша а йоккхуш, хӀокху дуьненан дахарца вай тӀаьхьалонан йохкийча, бусалба а болуш, АллахӀ Делан некъаца болуш, дуьненан, эхартан Дала декъал дойла вай нохчийн къам. Тахана хӀара къамел вай доьзна ду, тахана хӀокху дуьнен чохь дуй, тахана хӀоьттина долу хьал, ду чӀогӀа баккхий хийцамаш. Бакъо гучуйолчу харцо хӀаллакьхилла дӀайолуш, ду чӀогӀа хьал хийцалур долуш, дӀадоладелла, АллахӀ Делан гӀонца, Делан къинхетамца хьал дора ду. Цундела вай къам, вай нохчий, вай хьалакхуьуш берш дой, ду чӀогӀа барт болуш, хӀокху некъаца дерг хьекъалца, кхетамца дуй, тӀаьхьакхуьуш, хӀокху дуьнен чохь дуй, шаьш бан безаш болу некъ, шаьш лардан дезаш долу хӀума, шаьш муьлш ду. АллахӀ Дала хӀокху дуьнен чохь дуй, шен къинхетам бина нохчий а кхоьллина, бусалба а долуш дуй, АллахӀ Делан некъаца долуш дуй, нохчийн къам ду вай дуй. ГӀиллакхца, оьздангаллица, доьналлица, къонахаллица дуй. И Делан некъаца дуй, анти даккхий хӀумаш цкъа а хьоьгуш хьадогӀуш дуй. Империя, хӀокху дуьнен чохь дуй, боьха, Далла дуьхьал лелла, эцу боьхачу империи зла а волуш йолу, эцу империи дуьхьал деа баьшар чохь тӀемаш беш, ду чӀогӀа гӀазотехь дуй, бӀаьззашкахь дуй, декъала хуьлуш, хӀокху дуьненан масал дӀа а гойтуш дуй, и бакъо къовса а волуш, эцу бакъонца дуй, хьадогӀуш нохчийн къам ду вай. Эцу имперера дуй, хӀокху дуьнен чохь дуй, цхьаьнга ца баккхабар болу толам а баьккхина, АллахӀ Дала дика дерг нохчийн къам ду вай. ХӀокху дуьнен чохь дуй, нохчийн пачхьалкх Ичкери аьлла, сий дина, Дала шен цӀарца Аллаху акбар бохуш, и пачхьалкх дӀа а хӀоттийна, Аллаху акбар бохуш, и тӀамца толам а баьккхина, Аллаху акбар бохуш дуй, хӀокху дуьнен чохь хьадогӀуш нохчий, Дала мукъалахь дуй, бусалба а долуш нохчийн къам ду вай. Цундела дуй, тахана цхьа хӀокху даккхий, хӀокху дуьнен чохь дуй, вай вешан синош дӀа а луш, вай дайша шайн синош дӀа а луш, лардина долу доьналла, къонахалла, сий-ларам, гӀиллакх, оьздангалла дуй, бусалбар, уьш дуй, ду чӀогӀа беза некъ бу иза. Цу тӀехь вай и некъ галбаккха гӀерташ, иза бохо гӀерташ вай мостагӀаша, царна бохк белла, эцу цӀахь йолу и боьха дуй тоба, эцу гӀазкхийн, Россин, Путин пехотинцаш дуй, и кадыровцийн улле яьлла и цхьа боьха эр ду-кх вай, бандитский, жуьлкий, шайтӀан тоба, дукха чӀогӀа вай къоман сий дай арабевлла. ХӀокху дуьнен чохь вай къам ду чӀогӀа цӀий Ӏанийна, убийца, хӀокху дуьнено къобалдина, хӀокху дуьнено дӀакхайкхам бина ву и гӀазкхи боьха, и хьакха Путин ду. Иза хӀокху дуьненан убийца ву, вай нохчийн къоман убийца ву иза дуй. Баккхий нах байина цо дуй, эзаршкахь, эзаршкахь дуй. Зударий байина цо, эзаршкахь, эзаршкахь, бӀе эзаршкахь дуй. Вай бераш дайина цо, бӀе эзаршкахь дуй, бераш дайина цо. Иза убийца ву иза дуй. Цо цхьа стаг вийна ца Ӏа, цо эзаршкахь, сотнями, тысячами вай нохчийн къоман цӀий Ӏанийна, вай нохчийн къам делхина долу. И боьха хьакха эцу Путин дуй, шаьш пехотинцаш ду, цуьнан хьалха лийр ду бохуш, эццул делах а бевлла, эццул Далла дуьхьал а бевлла, эццул эхь-бехк дӀа а даьлла, хӀокху дуьнен чохь вай нохчийн къоман сий дай, эцу хьакха Путин шен лайшна, шена хьалхара и ду чӀогӀа яьсса хӀумаш а йина, хӀокху дуьненна гойтуш и цхьа боьха тоба ю, нохчий ду бохуш дуй, и названи а кхоьллина лелаш дуй. Цундела вай къоманна дӀахаа деза, тӀаьхьалонан, хьалакхуьучарна, история, хӀара дуьне дахар мел ду, и хӀун нах хилла, уьш муьлш бу, уьш хӀун ю дуй. Уьш Делан мостагӀий, эцу гӀазкхашна къам доьху, ша долу хӀокху дуьнен чу бусалба дин, Делан святой мел долу хӀума доьхкина Делан мостагӀий бу. ТӀаккха хӀокху дуьнен чохь цара тахана нохчий бохуш къамел дан гӀерташ бу уьш дуй. Нохчий бохуш дуй тахана хӀокху дуьненан хьалха вай сий дайа гӀерташ дуй. И боьха мел дерг, осал мел дерг, ледара мел дерг, хӀара дуьне вай шайн убийцан бохка а бина, шайн убийцан дуй, шайн къам дийна долу убийцан хьалхара дуй, лийр ду а бохуш дуй, маца хилла а дуй, хӀокху дуьнен чохь цхьанне меттахь дуй, осал йолу эццу хӀумаш дуй. Цундела вай тӀаьхьалонан, вай къоман дӀахойла, национал-предательш бу уьш. Национал-предатель бохучо шен и цуьнан маьӀна, цуьнан наци, шен къам доьхкина бохург ду иза. Шен къомах ваьлла, шен къам доьхкина цара, предать дина цара, церан къам цул тӀаьхьа дац национал-предатель. ХӀокху дуьнен чохь царел ес, царел ледара, царел Делан йоза тӀевессина, царел дуй хӀума а йоцуш дуй хӀумаш хӀокху дуьнен чу Дала кхоьллина хир ю, эццул боьха Делан мостагӀий йолуш хӀумаш ю уьш дуй. И национал-предательш. Уьш бу и Кадыров, цуьнан улле ял и тоба а дуй. Шен къам чистина, шен къам цӀий Ӏанийна, сотнями тысячи дуй, баккхийнаш, зударий, бераш дайина болу убийца дуй. Цуьнан хьалха лийр ду, цуьнан пехотинцаш ю а бохуш дуй. Церан вежарий ду а бохуш, хӀокху дуьнен чохь дуй дац, эццул вай къам сий дуй, уьш бехбелла лелаш, боьха дуй, копыркеш бу уьш дуй. Далла дуьхьал дуй. ТӀаккха къам тахана хаа деза, национал-предатель боху, цуьнан къам, цуьнан род, цуьнан цхьа а хӀума яа йоцуш цара йоьхкина, церан ала бакъо, нохчий бу ала бакъо яц церан, нохчий цӀарах хӀума лело бакъо яц церан, нохчий къоман цӀарах, нохчий халкъан цӀарах, нохчий къам аьлла дуй. Цхьана меттехь иза дӀадаьккхина, Дала хӀокху дуьнен чу нохчий къомо Дала мукъалахь дуй. Иза чекхдаьлла, дӀадаьлла ду церан дуй. Иза национал-предатель аьлла дуй, уьш дӀахӀиттачхьана дуьйна дуй. Цундела тахана вай хӀокху дуьнен чохь дуй, аренца массанхьа а дуй, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери, вай къоман, вай бусалба, вай Делан сий ларам, вай пачхьалкх ларъеш къахьоьгучаьрга дуй, и довзуьйтуш, и хоуьйтуш дуй. Цу тӀехь хьоьгуш долу къа дукха чӀогӀа дуй, хьекъалца, кхетамца дуй. Вай нохчийн къоман истори, вай дахар, вай Ӏалашо, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери маршо некъа тӀехь дуй, вай хӀокху 400 шар чохь дуй, иза боьха импери ларна дуьхьал дуй, лаьтташ, къахьоьгуш дуй, тӀемаш беш, хьадогӀуш дуй, къам хилар довзуьйтуш къахьега деза дуй. Иза документальный дуй, кинош дуй, тӀаккха книганаш тӀехь, тӀаккха массанхьа шаьш интервью лучохь дуй, тӀаккха и кхайкхам бечохь, массо а меттехь и кхайкхам бовзуьйтуш дуй. ТӀаккха хӀокху дуьненан юкъера дуй, международный законаш дуй, бакъонаш дуй, уьш дуй, требовать деш, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери, вай хӀокху дуьненан юкъера бакъонашца къовса йиш йолуш, яккха а яьккхина, иза бакъо дӀа а кхайкхош, цуьнца хьадогӀуш низамца къам хилар, тӀаккха Дала мукъалахь, АллахӀ Дела цхьаъ веш, Делан элча бакъ веш, Делан некъ цхьаъ долуш, тӀаккха иза некъаца веш нохчийн пачхьалкх Ичкери, хӀокху дуьнен дахар мел ду сий-ларамца, Дала ма, хӀокху дуьненан юкъера пачхьалкхаш гергара волуш долуш, вай латтор хилар, и лардина хилар. Цундела тахана вай, хӀара вайн тахана мостагӀий, Делан мостагӀий, моттарнаш лелош, лицемераш дуй. Тахана Делан цӀе а йохуш, шаьш Делан дуьхьа лелош бохуш, и олуш лаьтташехь, шаьш гӀазкхи цуьнан, АллахӀ Дала олуьйту цаьрга дуй, уьш бовзуьйтуш дуй вай. ГӀазкхи пехотинцаш, эцу Путине ду бохуш дуй. АллахӀ Далла дуьхьал ша дуй, баккха ницкъ хир бу шена эшахь бохуш дуй, мохь бетташ лелла, Делах делла, боьха дуй, Делан мостагӀа долу и гӀазкхи российский президент ду бохуш долу и Путин дуй, цуьнан тӀаьхьахӀиттинарш дуй, тахана эха ма ло, тахана цхьанне метте арадолий дуй. Украина хир, кхерга хир иза дуй, герз эций дуй, шайн доьзалш дуй, бала ма бахийта дуй, дакъаза волу дуьненахь, эхартахь дуй. ТӀаккха эцна царна балха яхана дуй, цӀахь иза йохкийла йолу хӀуманаш улле а юьллу герз эцна дӀа ма гӀиттийта дуй. Тахана мила йохо гӀертарш дуй, хьайна харцо юьйцуш борш дуй. Мила тахана нахана, мила хьенан сий хьо, мила нохчийн къоман сий дайлур да, хӀара доьхкинарг иза ду, иза дуй. ХӀокху дуьненан хьалха цара мел дуй гӀерташ долу сий, мел гойтуш ледара озацалла, пайда мел боцуш болу хӀуманаш дуй. И бекхам вай Дала мукъ лахь царна дӀакхачор бу. Тахана АллахӀ Дала хьан гойтуш бу уьш дуй. Тахана шаьш хӀунда дина дацара, гӀазкхий боьхачу дуй, эцу Путин пехотин чу бохуш, и массо а метте двуглавый орёл, и дьявольский символ, и Дала шех гена даьккхина долу, эцу боьхачу дуй Дала шех дацара ца магийна долу, эцу символ царний хьен юккъе, эцу береташ тӀе, эцу фуражкаш тӀе, массанхьа двуглавый орёлаш, дьявольский символ дӀа а тоьхна, хӀорш хӀун мила эгӀо гӀерташ бу? Дала гучубохуш ма бу хӀорш дуй, хӀара хӀун тоба ю? ХӀара хӀун Делан неӀалт тӀедоьссина, Дала шех гена даьккхина Делан мостагӀий хилар? ХӀорш хӀун АллахӀ Далла дуьхьал мел долу хӀума эцу гӀазкхий боьхачу Далла дуьхьал делла эцу двуглавый орёл империи дуй, хӀокху дуьненна а гучуелла, хӀокху дуьнено а кхайкхам беш йолу дуй. Цуьнан хьалхара дуй, и кӀентий балийта гӀерташ, и къам сий дайа гӀерташ, и къам цецдайта гӀерташ, тӀаьхьало йоцуш дуй, дӀадаккха гӀерташ дуй, хӀара несколько йохкаелла йолу, хӀара гӀазкхий, хӀара Путин пехотинцаш дуй, хӀорш дуй, дойуш долу кхара сий Дала мукъ лахь, АллахӀ Делан бекхамца дукха хан яц шуна. Тахана и гӀазкхий хӀокху дуьнено хьан гойтуш ду, иза хӀаллакьхилла кест дӀайолуш ю шуна, и дӀаялар царний аша мел хьийзина, аша мел бина болу тешнабе, аша тахана дуй мел дуьйцуш долу сий, аша къоман дуй мел яьллина ямартло АллахӀ Дала, Делан гӀончу юкъахочуьр ю шуна, иншаАллахӀ дуй. Цундела тахана вай къоме шайн кӀентий ларбе, шаьш ларло, тӀаккха цхьанхьа дуй, кхана хьалхара и двуглавый орёл хьайн юкъе а тоха, эцу фуражка, береташ тӀе а дуй. Гойтуш ма ду иза дуй. Дукха чӀогӀа Далла дуьхьал эскар, дукха чӀогӀа боьха Дала гучудаьккхина эскар, царах тӀе дуьненахь эгӀа Делан оьгӀазло дакъаза ма болуьйту дуй. ТӀаккха и шайн бераш доладе, шаьш ларлуш, доӀанца АллахӀ Деле, бакъонца вай нохчийн пачхьалкх Ичкери, бусалба дин, Делан некъ сий-ларамца, хӀокху дуьненахь дуй, барт болуш вай къам, хӀокху дуьненан массо а маьӀарера дуй, цхьа вежарий а долуш, хаза дӀа а хӀиттина, хӀокху дуьненахь дуй, къобалдина нохчийн пачхьалкх Ичкери дӀахӀотта, доӀанца дуй, хаза са а хилла дӀахӀотта, сагӀанца, доӀанца. И ду вай герз, важа дерг вайгахь долуш ду, ницкъ бу, иншаАллахӀ, АллахӀ Делера гӀо а ду, таханлерчу дийнахь дуй. ХӀара боьха цӀера гӀазкхаша дохкаделла, йохкаелла, хӀара дуй, хӀара убийцаш, хӀара преступникаш, хӀара жоьлгаш, хӀара шайтӀан тоба дуй. Тахана хӀокху дуьненахь кхайкхам беш, нохчийн пачхьалкх Ичкери кӀентий дуй, преступникаш дуй, хӀорш буй, хӀун яа динарш буй бохуша, тхо массанхьа дацара дуй, муха олу дуй, гӀазкхий дуй, и шайн хирг тхуна тӀехь дацара дуй, и лелош лаьттина йолу. Тахана хӀокху дуьнено дуй, дуьхьал даьлла, АллахӀ Дала юхадерзийна дуй, хӀара дуьненахь цхьана меттехь дуй, ког баккха йиш йоцуш, хӀокху дуьненан международный суд юкъахь убийцаш ду, преступникаш ду шу дуй, хӀокху дуьненан мел йолу преступлени юкъахь дуй, военный дуй, преступлени юкъахь долуш аьлла, Дала дӀахӀоттийна, дӀагайтина дуй, хӀокху дуьнено признать дайтина, шуна массанхьа дацара дуй, и бекхам хир болуш дуй, дӀахӀоттийна, эццахьоле даьккхина шу хьала. Тхуна аша бан гӀоьртина тешнабехк, аша мел лелийнарг нохчийн пачхьалкх Ичкери маршо ларъеш, Делан некъ ларбеш, мел аша дуй тхуна тӀехь эца гӀазкхаша лелийна, и гӀазкхи, и шу Путин, и шу хьакъ аша Деле лелош, иза а царна уголовный, цуьнан а царна дуй, преследуемый дела а хӀоттош, хӀокху дуьненан массанхьа международный Гаагский военный трибуналахь суд хир йолуш дуй. Цуьнан и цӀахь мел, эца дакъа мел лоцучарна а дуй. АллахӀ Делан бекхам иштта бу. Эца Россехь бен шоьга ца леладелла и хӀума, тхуна дацара тхо бех дан гӀерташ дуй. Тахана преступникаш дуй, хӀара дуй бо. Амма АллахӀ Дала шу бакъдолу преступникаш шу хилар, Делан мостагӀий хилар, нах бойуш хилар, нах идош, нахана тӀехь изалш еш, военный преступникаш хила а ца Ӏаш, геноцид хӀокху дуьненан юкъера ду, уггар боьха, дукха чӀогӀа зуламхой хилар аьлла, иза шуна массарна по-фамильно вахьа диллина, хӀокху дуьненан юкъера дуй, и бекхам хир болуш, дӀахӀоьттина шуна хьал дуй. Бакъо иштта ю, бакъо АллахӀ Делан карахь ю, Дала мукъ лахь, и бакъо дӀа а хӀоттур ю, Дала мукъ лахь, хӀара дуьне а мерза хир ду, иншаАллахӀ дуй, дукха хан ялале, дукха чӀогӀа йохкийча, вай къам мерза а долуш, хӀара дуьне мерза а долуш, хӀара дуьненан массо а пачхьалкх посольствос а йолуш, консульствос а йолуш, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери дукха чӀогӀа сий-ларамца долу и паспорташ дуй, дукха чӀогӀа къонахаллица, доьналлица корта а бина, и паспорт дӀагайта йиш йолуш дуй. Иштта Дала мукъ лахь вай къам дӀа а хӀоттийна, Делан некъаца долуш, бусалба а долуш, хӀокху дуьненан дика масал а долуш, АллахӀ Делан пурбанца, Дала толам чекхдолу йохкийча, АллахӀ Дала дуьненан, эхартан Дала декъалдойла вай нохчийн къам. Дала декъалбойла вай декъала хилла шайх Мансур, хӀокху некъа са а туьйсуш, хӀокху маршо шайн синош дӀа а белла, иштта вай устаз ХӀунда-Хьаьжа, вай ойла еш дуй, декъала мел хилла Жохар Дудаев, Масхадов, хӀокху некъаца декъала мел хилла волу кӀант, хӀокху некъаца къахьоьгуш долу вай, дуьненан, эхартан АллахӀ Делан къинхетам Дала декъалдойла. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الحمد لله. لا إله إلا الله. الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين. И мел болу хастам вай везачу сийлахь АллахӀ Далла цхьаьна бу. الله أكبر.